Inga, ma se tātou whaamanu fo ili eilo tātou tua se siri ese ni fo i tula tai ao mātango fio no sa pati. Olo na au taitai, malo na ngalelei, olo na alofa muti vale mo i tātou. E ui lava ile tātou sabalinga re nawa yaso, le telo teimi sa tātou. Whaangalo ile tua mo tātou le mantua oia i te miuma. Ia e whaafitai ile tua na tele tu la fo ina staso i tātou. Wafuai ono tātou sirwhai langi mamare nei tūla tai au, tau sir mai, mātou wawa ai atu lunga nei. Wai e au tau whonga, ele ngā tau tau, whanau a pele le tua, pale li o ngā luenga le tua, e whape fo i le sisio manga o le tātou, laro langi nei. Tau mai ate tātou, le alofa māta lasi, ma le alofa le mawai o le tua, mo i tātou lana whanau. O te whai ea masui o le sunga le whailaunga re nei tūla tai au, mai se fōi lo mātou o waa inunga nei, mātou te whaatalofa tuai le tātou ainga e kālesia e māsaniai. Mai lava nei o tātou matua tausi, o nei o tātou mātua mātua, o taitai o le tātou ngā ruenga, to ina, whaletua, te akone una vaenga e lua, le mālosi o le tātou e kālesia e li matamai tai, se yo o ina i a tātou whanawiti. Papatol whawhelo inga tāre nei, muniso tātou mālo mwhai o na asesi mai mo i tātou. Whai saola o mai tau atununga nei, whawhelo atula sunga to ina, pitu mal whatua yasu, ata whailea o le sunga to ina malanga mai neipia, sunga to ina ia bailele mal whatua yasio, ma ua atu ila o ai tim nei, whawhelo atu atu utou malava, mwhai o na asesi mai, pa whawhelo o maua la o ai, whaatalo whatu suafa manu malo isu kiriso, ta ria fia o tau le tātou tāpua inga i le nei tai au. E le whangaloina i la tau lo tāpua e mailunga o penga ta whailangi, si fia le tua mafuanga o tātou le whatasi ai, i poso se tūfo e nei laro langi o lo mwhai o na o ti ai a whasalaunga le kālesia, whaatalo whatu le suafa o Yesu Christo le nei tai au. Manatu fo i a vea umo tātou sui, avele au whawhiri loai i le tātou tofi whirwhiria nei tūla tai au, le sunga to ina si nia le kālesia, ya ilopotea, Paulo a ilopotea, ia ule utusi au ia ile tua ala mai ailo na whingalo mo i tātou nei sapati. Ia, tātou talo ile tua ina ia whamanuia, ile sunga to ina, so swani, whamanatu nana tāpenanga, sa tāpena ai mo le nei sapati. Ina ia tātou maua whaatasi i whingalo le tua, o le amamoli mai ala na auna mo i tātou, ina nei tūla tau nei whamarusi e pero tātou wola whalenganga. Na fo ia le sunga to ina taitai o le tātou e kālesia ia simo se wala ia le amolia tātou sanga i lumo le tua i le nei sapati. Whailora tātou fia tātou tutula i whatasi, tātou talaina le nei sauninga le launga i lona vi inga e fast full. Fast full vi inga le talaina i le sauninga le launga. Ia I foi le tupule o ilunga, ma whaanele atu I lona lele, awa o ia lava lo tātou tanita, tātou te sa
tūlai pēr se o whai le te tano. Lo mātou tamae o i le langi. Lea tua alofa ma le alofa muti vale. Pei lavo na mātou whasoina la wa fionga i le nei vai asasa. Mātou te ilo ai i le ngata o la wa fio le tua alofa. Ai o oe o le wha masino a mea tonu. Le tua le nei tae au wa laulau tutu o tangata wha tua uma. Si atu le vi inga ma le wha fitai. O na lau ta inga ma lau tau singa le soifua o mawhau i na mātou ulu whale mai to tono lo manu. Te le wha fitau le tali tonu na whita ia i mai mātou. Ai o le alofa ma le alofa muti vale o lau fio. Ua mawhai ei o na toi whisila whai lau whanau ma si ti atu le vi inga ma le wha fitai ia te oe wha fitai lava. Le lie mafuta mai le nei tapo inga, ma ia vele i fonga o tangato se mea manongi o luma, whai le ma awala te tali ai la mātou i fonga. Whamanuia lau o ona, le ala mai se fe au o le taio nei. A vele nei fe au ina ia langa ina pēr wha moe o lau whanau. E u umawatu i le whatuatua i le aso e te fo i mai ai. Whamanuia lau nuu ona o Yesu, ua ole ma vala au tuai. Amen. Wala watu mai whaalalo i sunga li te akono. Ina ia sumai mo le au ina mal whaamapoina o taulanga ma se furuai. Whaftai. Puno mo tō wāo lau teina le tano mo tātou tablanga masfurai. Mātou tamā lange mātou e wala au lau fio, au tutu lai lau au whai ngā luenga, ti a kono, tablanga masfurai u mātou la foina nei tai au, talo i nei au whaamnianga i nei tupe, whalau tele nai lau ngā luenga, e mese lau tala le lei, tō tele ni se lawe ina molo mālo e whaamabau. Whaamoni e lātou na lafo mare loto maria, ne neutu lātai au na rusuafa Yesu. Amen. Ua whiwhiria e whailaunga le tusi o kenese luas fun marivanu. Arona foi upu e se fulu. Se o atu i le foi upu e luas fun marilua po rona toi foi upu. E mo mai ai se whi au mo i tātou te aure nei. Kenese luas fulu valu. Foi upu e se fulu. Se e whangata me foi upu e luas fun marilua. Wai nāle a mo mai ai le tātou whi au le tātou nei. Mau manatu tātou te whaitau whea wa iai.
Kene se lusu valu, fai upe se fulu, si whapau mai fai upe lua sumune lua, fai maua, si alanga mai si amene. Amen. Aftai ma le amomua no fai tau. Ona tuuale ia kopo Persepa ai alu I Karana. Ua whaina na miti whaauta fo'i, o le ape whaai ua whaatuina I le ele, ua o olo na iu I le langi. Whaauta fo'i, o angelua le atua wa e mai foifo ai. E avea fo'i au whanau pe o le fuefu o le ele, e whaasala lauina solo fo'i oe I sisifo, masasae, maleitu I mātū, a toa maleitu I tonga, o oe fo'i mau whanau, e manuia ai a inga umma le lalolangi. O nala leo ia kopo na moi, o ia whapea, e moni lava I ai o vaile mea nei, ai au te le I loa. Ua tula ia kopo I le tai au lava, ua tango I le maa na ia alunga ai, ua whatu ina ai ma whailonga, ua lilingi ifo I ona lunga le suau. Ona whaia le ia kopo lana tautō, ua whape atu, a whai e ia te au le atua, ma tausi a te au I le nei ala o te aluai, ma o foa I mai mea e ai o te ai ai, ma ofu o te ofu ai. Tātou whaitau whatasi whai pelusu lua, o lene maa foi, wa o whatu ina ma whailonga, e whai lea ma whale o lea tua, o mea uma foi e te foa I mai a te au, o te avatu lava I a te oe mea e se furua I mea. Whaftai whamunia lea tua I lana whionga o tātou whaitau ina. Alofa. Ia ua lewa hoi ka kokele o siri sira mau o kua kui lumangei. Ia pe e le ko a makanka kupe le ka ki fefe maka kira ko ia o ko. Whaftai le tua. Ia o maua ni awa noa e koe kura ia kuai fola le fina ngalo le tua le ni fo tai ako. Ia whafetai tele lawa ile sungai to in tai. Ia mare whailau kuste de kālesia leo mātou sa whawhai atu I luma nei. Hawhetai li whawhailo inga, li tatalo, me umarawa. Ia vi ia ele tua ele nei fo I sapati. Ia, o le tātou autu I nei tai au e whapea. O le whea ngai Peteli. O le whea ngai Peteli. O Peteli, hai mai o le whale o le atua. O le winga le o le ingoa o Peteli, o le fale le atua. Bethel is the house of God. O le winga la a taulo Peteli ia o le fale le atua. Tātou tusi whaitau lena whaitawina, a o tātou matua e maua I le kenese e lua sefuruma le walu, a o lona whai upo e sefuruma lima ia lea, le whai upo ia lera fai tau atua. Whaauta fo'i o te ia te oe, o te tausi fo'i ia te oe I mea uma e te alu iai. O te toe whaafu e sia mai oe I le nuu nei. A wā o te le tu ua oe, se ia o whai ele mea, o whai atu ai ia te oe. O le matua e maua le
vaenga lea o te toe whaafoi mai. Te whaatau waina le upu lea o lea, o le toe foi. Pa whai tatu te mana natu i le upu lea o le toe foi. E lua i tu e mauai. O le toe foi i le mele lei, ma le toe foi mai le mele anga i le mele lei. Pea tau lia le tala foi le na whai e whaata tau i le mei tua o lo, awa uma na whaata ele ua mamale lei, ai na toe halu lawa i lea. I le loa pala, i le parapara, u koe parapara uma. Ia a le si lai tu, o le iai le tu le anga, po le anga sala, ai toe foi e whai lea. Le fina ngalo lea tua, po le mele lei. Hoi tu i hautu iai tātou launga le nei tai ao. Whai mai lor whesiri lei iai. Ai se ana whina ngaro ai le tua iai a kopo e toe foi. Lei. Tātou mana tua le tala lena tātou whaitawina. Io le tātou launga umare nā. Lei a se mea koe mei e se ai. Le tala iai a kopo marana malanga le naru. Mana tua ia kopo na whaelon tama. Awani e nofo se teino i nei kanana. Langa i leanga uma teino kanana. A e alu i o ia. I pātana rama i le mele i eilea. A inga o le tua ngane o lautina e su e mai e sa wawa. Nā alu leo ia kopo. I lana malanga. Ua pongia le malanga ia kopo. O na moe ai leo ia kopo. O le moe le ia kopo mai ni tango a mai le maa. Fo i leo whai maona, alunga o na moe ai lea, ua moe ngase. Io ke mawhau whaua i tātou tua ai Samoa, kasi le me sa whao ngai to ina ia, so ia malo mātou tua ia. E kaua kuai le maa o ke rapo i lenga maua i Samoa le me lea. E kaua o le ali, i o mea na o maa po afu le me kaua, e ka oka ia ma moe ai. Lea na whai e Iakopo. Moe ngase Iakopo, a ua whai ai leo nana, o lana miti. Mai le miti na wa ai Iakopo, na wa ai atu i le ape whai. E tu i le ele, a e olo na tumu i le langi. Mai e ai ia angelu, mai ifo ai angelu. Ai whai mai o lunga le ape whai, o tu ai le tua. Whai mai leo le whetalinga le tua. O au, o le atua Abramo ma Isaako. O le whanua e te taoto ai nei, o te whoa i atu lava i ate oe. O au whanau e pei o lea, o le one o le sami, o oe ma au whanau e manu i ainu uma o le lalolangi. Hai upo se funuma le lima, nai wha ai ua ia le biti. O te tausi a te oe mea umai te ari ai. O te toe whaafo i sia mai oe i le nuu nei. Mai leo wa umai lea. Wahala ia kopo na moe. Umamala na miti. Pea whai tātu tiri liu i whai upo se fuluma le ono, se fuluma le fitu, se yo o le fai upo nusu mo le pea kako koe fai tau ai pe mo kako fai tau ai ale la fa apu akua fai upo sfudo na mas fitu mai e yai le tua ile menei nga wala le Iakopo mai e yai le tua ile menei ai o te le loa na o le fale lava o le tua o le fai to lava le nei o le langi pe upo sfudo varma sumario mai ona tango leo Iakopo i le maa lea na alungai. Ua li lingi i aile suau. Ua wha ingoa lea mea o Peteli. Sa ingoa mua i alusa. Mai tau mai do whai atu o le wingo le upu Peteli o le fale o le atua. A ta ulo la Peteli o le fale o le atua. Mai le whai upu e lua se fulu ma le lua se fulu ma le lua. Ma wosi de fe ngainga ma fai le tau ti nonga de al tangata nei o Iakopo i le tua
Whamai ia ko. A whai e te ia tiao le tua ma tausi. Ia tiao ma o tue whaafoi mai le manuia i le ahinga o lo tama. Whamai o te tue whaafoi atu ia te oe le vaenga o te furu ai o mea uma lava o te maua. Ia, bo uma leo si ngā whengai ngā lea tua mai. Ma Iakopo, lana tau tingonga. Walu malanga Iakopo e whaatau nura na malanga. Ele ingata i ile malanga Iakopo. Na tu e alua, Iakopo e whaatau nura. Lena fola i le tua, o te iate oe, o te lofa iate oe, o te pui iate oe. Alu lolo Iakopo na malanga lea, e whaatau nura na malanga e alu ilea. Ile mele i eil tangata nei oe. Ina le tua ngane o lona tina, o Rebeka. O la pana le ingoa. Alu leo Iakopo ila na malanga sa iri sa nawai oi ila aingo o lona tina. Whamai ona aluatu leo Iakopo ia o ifo ia tangata e whaima lato la fumanu. I lungo le wai eli e whaatari tari e teimi o tu umai i o na furi e se leo lea. O le maa lele ngutu le wai eli. Aia, ai whainu ia lato manu. Lato leo Iakopo ma fesili ia tangata nei. Tau te sila fia e la pana. Ai whai mai, io e mātou te iloka. O lewa tu tonu le la. Ai toi titi lava sau ia lo na whawhine o Rebeka. E au mai manu o lon tamaya. E whainu. Ia le i umia. Ai te iwa ai atu ia. Wa sau ia Rebeka ma le lafu manu o lon tamaya. Ia whai mai role, ia nau sau le Rebeka, la fine nao. O la pana. Mai nā ratu lele ia ioi. O le me maali e whai mai, ala kua leo Iakopo ilea. Le furiko kasianga o iele maa. E wafo e pi e poko umakanga ka ia. Ina e fisosani le si le furi e sianga o le maa wa kele. Ia e whai mai ngā furiko kasia e. E Iakopo ai ono ua iai. Ia rasila. O le maru si oso i ngō wai aku e se lea. Le au le leo le kenge lea. E au. E sau. Ia whamanara tu lo le whawhai loai. Ia le teine. Ia ma kau iai. O ia o le tama Rebeka le tua ngane o lon tama. O mai mo e rore kenge ia la pana. Tau iai. O leo le ia. E Iakopo. E salo le Iakopo watu ia. Ia le tama nei. O iai. La pana watu Iakopo. Maratu whelo e ma fia ia lea. Mana nofo ia leo Iakopo pe masina ea e whapelo ia. Ia la pana ia. Ia Iakopo. Wa masina le talon e ngalue mai ia te. E le te tau e ngalue fua. E te tau e Iesoua. Au tau e Iesou te tongi. Ia whapelo leo Iakopo. Ia. O te mana oe fitu tau sanga o te au nā ia te oe. Mō le wawhine oe. Rasela. Fitu tau sanga, whai mai le hasio ngā le tua. He peia ngā le fiku aso iena. Au nā ia kopo ia rasela. Uma le fitu tau sanga e whapelo ia. Iai. Ia umai lolo te tongi. Ia ale mea mongi ia. E le i whaamaoni la pana ilan la tuunga. Ua amai iai. E tēne matua. Tēne matua le o lea. A o lea whai mai e leanga o na mata. Lono inga awa ai atu lea ia o koue pe ka ilua mai tangata. I le mele o le tangata e leanga le wa ai. Ia. Hai mai lola ia leo ai. O ia kopo. Ia. Na o na nei tau sangai fitu. Ona ora sela ale wa fo ai o lea. Hai mai leo o lapana. Ia kopo. E le whapena le tua le nuu nei. E mua na awatu le teine matua. Ai muli a ia. Le teine la ititi. Ia. Na toi whapewa ile. E ke koe au na foi. Le si fitu tau sanga. Mora sela. Ia na toi au na foi lea. O le fionga le tuafa mai. E le i peia o lea. O le fiku aso lea sa. Sa au na ai le au le nau ai. Ia kopo ina ia maua ia. Uma le fiku o sanga. Ia nanga lua i lawa leo ai.
ia kopo o whamadu ia ina i o to o tele le whanau ai. Ia kopo i teimi lea. Amo i teimi la leo wa atonu wa ngalo ia kopo lea. Lea tua. E peo le la whenga inga lea na osi i peteli. O le mele wa ia kopo wa fia. O tele whamurianga o moa e le ngata le whanau. Ia e whape fo ia. I manu ese ia wana maua i whamurianga le tua na whamurianga ai. Ia kopo ato fo i ma la pana. Si tātou whaitau ar ke nese rana mata upe tōsu ma tasi whai upo se fulu ma le tolu. Ke nese rana mata upe tōsu tasi ar pai upo se fulu ma le tolu. O le nei, i nā tura ia, i nā atua ia le nei. Ioe. Na toe whaamanatu rawa e le atua ia kopo tūlai. Alwe koe fwoi i le mele na e tau toa ai. Ma osi whea ngainga mai e ia te au. Ma o whaamanui atu i atu e. Hape nā e teimi pe ia kako ia kopo i alo lua fwoi le au na i le atua, ngalo le atua. A le me siri. E turi loa i tātua le alofa o le atua. Ma toi whaamanatu atu i ati oe koe fōia e whai laua. Lau ngā ruenga lena e tau tō mai i ati au. E te tauan tātou toi fōi i le tua e tusa mā tātou whea ngainga na osi ma le tua. Tauan tātou fōi e toi whaamanatu. I lei as tangata aso fitu e le iui mai lea. I le vai papatiso. O i na tātou. O si whea ngai ngai ma lea tua. Ma tātou tu i nato i tātou. I lea tua ma tātou whea ngai ma lea tua. O le au tātou au na i lea tua. I leo langa atoa. I na ua ma vai le tātou papatisonga. Tātou o si whea ngai ngai. Kei toi li liwa ni kenese na ta upa tau suma lima fa upa mua al fa. Na e alua e pe teli no foi. Ma e fai ai le fata fai tau langa i le tua. Fa ali ati oe ina o e sula ese. Ia e toi foia i pe teli. Toi foi i le fale o le tua. No, ese mai ia kopo molon ainga mai patana rama i le mesa ia la pana. Wala lata lava i peteli. Ai whapea loa ia kopo ia na to olua ia makaulia leo ko se fulu ma le lua le whanau ai. Ia kopo le taimi lea. I le teine o tina. A lele i whanau ia. Peni amina. Ia o le taimi lea. Wha ia tu ailea o ia kopo e tā ua ia i lo manatu o le melea na whai ia kopo i lo na hinga. Ma ia kopo au tātou le i uru whale atu i peteli po o le whale o le atua e ta taua na ave ese mātu pua na ia te utou. O mātu pua o mama o tautalinga o mea ia o ura pama ia utou ave ese mea na ai whaama mā utou ia te utou. Ina ia tātou uru whale atu i le malu po le whale o le atua ua whaama maina i tātou. O le lui fo i le mo tātou o se mea fo i au ngā mo tātou au tātou le i uru i whale o le atua e te tauona le aingi mama e le ini e tātou tupua e le aingi kako pulu ua ke le mau pulu i lalo kako ngofoa kalu ai le kako o mai ma mea whapau i to tonu le malu le atua. Ai kango i lalo lungu fōa, o kare kelo le bole pulu lai e. E hape aku ui whawa a tātou pulu, e kako mai le malu o le atua, e tā ua.
le malu le tua. O peteli le gai. Tātou te tāpua iai o le fale o le tua e te tau ona tāpua iai le nganga atoa malea. Malea whaamaoni. A whai o mao ala tātou walu. Whai mai e te tau ana tātou toi foi i le tua. E manu i atu le nā. Na ilo tātou sanga nofo pēlea. I le anga sala ma tātou. Le manu i ai. A mai le tala le apostolo Paulo. Wa leva le po. O tātou no nofo pēlea i le anga sala. Wa lata mai le ao o le toe fio mai o tātou li. Fa aolo Yesu. I nā tātou toe foia i le tua. I tātou sāuni le teminei. A wa lata le fio mai o le tātou li. Kene se rusu valfa basuma 5. Pai mai a le songa le tua. O te ia te oe. O te pui ia te oe. O te tausi ia te oe. I mea uma e te aru iai. Ai o te manao ina ia e toe foi mai. E toe foi mai. Se ia ufa manuia ia te oe. I manuia na o fora ia Abrahamo. Isa ako. Ina ia e manuia. Lefa mai ai. Tumu ele lalolangi. E pei o leo neone. E pei o le fuefu le totele. O manuia nana fola e le atua ia kopo. Ina ia whamanuia ina iu ia. Ile malaki lo nam tāua e tolu. O le whai upue. Tau tumati. Nā sau le sona le sa tātou iai. Whai mai a. I sara e lue. Fo i mai a ia te au. O na o fo i atu hai lea ia te utau. Tātou le sona le sa whai dei. Whai mai ai le. Whamata langa. A le atua ia Israel. O le wala au fo i lea mo le tātou ka le sia nei taia. Tātou fo i le atua o na fo i mai ai lea o le atua ia te tātou. E tā ua i o le toe fo i. Tātou mātu natu i le ui i whaama o le sa mwhai tātou le sona. Waru whawhanga pua au whama o tō sina i eilona. Rona loto. Ai na musu i e lea nganga pa i o le atua i e lea. Le ui i whaama o oa. Ma o sailona manatu. E siri atu ana toi fo i o i fia. I le ainga o lona tama. E iei mela e ko koe maki ai. Ngai lo le whaafisanga ima. Me aia mei tua olo. Kulo. Ma tō sina i eilona loto. Ale me sino na tāua i na una ina lava e toi foi. E toi foi lon tama. E le o lea. O le alu la ai toi ai ngā na au na. Ai na esele tūlanga na iai. Na wala auron tama e au e o maita ngata e a ai whaatasi ua. E le imanatu o le a ofu pa auri ia ma pēsea. Se povi ma mea uma ia na. Ta ave ia lon tama. Ina ia fia ai. Ina ua toi foi atu na natari. O le ata atoa ale o le atua. Ina ua tae. Fo ia tu tanga sala i le atua. O le mea le whai le atua iai. O le mea sili e whai le atua. Pe oli le langi le tangata anga sala i to tasi. O sala mō ma fo i le atua. E ta ua fo le vaenga le li le sa iai le whare. O loko le anga le li le sa no fo le whare. Ilo na uso. Ko ke lo le ata tō no ana tatu kalesia. O ka ko ke loko le anga pe ako e fo i maia. Ia tato uso i o ese malea. E ka ko ke faa. Iai ma faa. E o seko ia ka ko ai. A le ata nao tato. E le ma fai ala no mai tato faa nao. Ma to e fo i mai la to o i tua. Pe a fai le tato vaenga te tono le kalesia. E mana o mia le tato wa. Ta lia. O ila tau e o mai. Kako maka aka. So sesi a ulu fale mai le malu. Wha a whailoa e.
whapia pei o na whina ngaro ai le atua. E wo umar kako laungu, lava le laungu. Whawhetai le atua. Ele nei whi au tāua, o ia whai mai mo tātou, whamanuia tele le atua tātou e kalisia. Whāselau, whāsu maltasi, e o mai ele, i sauninga i lona whaauneina. Whāselau, whāsu tasi pese tātou whaunai nei, sauninga tāua. Mātou whanaunga lea tua, ia e whaamamā ia te mātou. Ia ngā salai whafo matutonu, ia e whaamamā mai. Whamanuia lau e kālesia. Hawhetai lau a nganga na maa futa mai, ma lau a fionga na mātou whaasoa ina ma whaalongolongo iai. Vi ia lau a fio le tuata maa. E alo ma le nganga pai. Whamanuia lau e kālesia toi fo iatu. Tai tai o lātou wala tau nui a inga le fia fia. Mātou toi mawase si whilo inga na nei le fia. Lau lau suafa pele Iesuru mātou li wha aolanga le lei. Amen. Ia
tasi pe Yesu ma